dan dia. Saya Mas Fiona Claudia. Nah, sekarang di sini kita bakal bikin video TIK. Temanya Iklan obat batuk OBM. OBM itu apa sih? OBM itu adalah obat batuk manjur. Nah, obat batuk manjur itu adalah bikinan kita sendiri di sini. Benar banget. Nah, daripada kita banyak ngomong, mendingan langsung aja kita bikin sekarang, oke? Oke. Kalian mau tahu jenis-jenis batuk yang ada di sini? Nah, sekarang kita lihat ini contohnya. Batuk yang pertama itu batuk jaim. Nah, kalau yang ini tuh namanya batuk modus. Nah, kalau yang ini baru batuk beneran, batuk flu. Minum OBM. Wah, aku langsung sembuh. Mau sembuh, minum OBM. OBM emang yang paling oke. 같은 나라에 태어나서 같은 언어로 말을 해서 참 행운이야 참 다행이야 세상에 당연한 건 없어. Hai, kenalin nama saya Novita Sabria dan dia. Saya Mas Fiona Claudia. Nah, sekarang di sini Iya ini pakai oke gue bilang. Ya, ulang ya. Kamera 3 2 1. Hai, kenalin. Ih, jangan ketawa. Hai, kenalin. Saya Novita Sabria. Dia. Saya Mas Fiona Claudia. Nah, sekarang di sini kita bakal bikin video. Nah, Cut, kalian cut, mau tahu cut. jenis batuk yang ada di sini? Kalian mau tahu jenis batuk yang ada di sini? Nah, sekarang kita lihat. Nah, ini yang pertama. Ini namanya batuk jaim. Kalian mau tahu? Kalian mau tahu jenis batuk yang ada di sini? Nah, sekarang kita lihat ini contohnya. Nah, kalau yang ini tuh namanya batuk modus. Nah, kalau yang ini baru benar batuk, batuk flu. Minum OBM. Aku jadi sembuh. Nah, kalau yang ini baru batuk beneran, batuk flu. Minum OBM. Telan lah. Tangan. Nah, kalau yang ini baru benar batuk, batuk flu. Nah, kalau yang ini baru batuk beneran, batuk flu. Minum OBM. Nah, kalau yang ini baru batuk beneran, batuk flu. Minum OBM. Salahnya.